Insíonn an logainm Maínis a chuid féin dhúinn faoin oileán seo. Ciallaíonn Maí talamh réidh agus Inis oileán. Tá an cósta anseo breactha le hoileáin bheaga. Iad ar fad tréigthe anois seachas Maínis. Bhí chuile rud ag tíocht 's ag imeacht bun sin. Cuimhním mé family is tóigeadh ansin, tá mé rudaí blianta ó shin abair. Siad uilig imithe amach anois as. Bailte, Dé Céadaoin ar TG4. Á, is áit álainn é. Ach nach é an peaca go nach bhfuil éinne ina chónaí ann.